Qu'i vam? Donc, que soi dab Yann Cosian. Dab ua autor darrèr. Bon, adiu. Adiu, musicaire, professor. Professor de musica, cercaire, tot aquò? Jo, que tanben, qu'èi un talhèr de fabricacion de boha, boha e caramèu. Bon, e ta purmèra mission au Printemps de l'Arribèra? Ma purmèra mission, ben, que soi professor de musica e a amuishar l'instrument e a essajar los instruments e a conéisher la boha, la cornemuse landaise. E uei que soi musicaire dab lo grop Passaires, e donc tà har dançar. Qu'avem musicians dab arraditz hèra pregondas, biarnés vertadièr, e de l'aute costat qu'avem ua cultura folk, com cau díser, dab ua atirença jazzistica e ua formacion de jazz. E donc qu'avem aquesta paleta qui èra hèra rica. Qu'avem previst la sortida de l'album lo 24 d'abriu, e que s'apèra, que va s'aperar non, que s'apèra De la memòria a la creacion. E lo concèpte, pr'amor qu'ei un mot a la mòda, qu'ei de préner musica tradicionau, vertadièrament d'autes còps, collectadas, e de har musica de uei. Qu'avem dit, ben, que cau 12 tròç, e donc qu'avem dit, e ben, que cau tres tròç per, e qu'ei tà valorizar aquesta riquesa de culturas diferentas. E donc qu'ei aquò qu'ei interessant, e que podem enténer las diferentas inspiracions, e dens lo medish temps que i a ua coerença, que n'ei pas ambients diferents qui segueishen shens cap ni coda, qu'i a vertadièrament ua coerença.